Ehi, dintro le bombe! Guarda, guarda, c***o C***o Oh, questo è come giochi tè C'è tutto, sì, c'è un speciale con quel personaggio Che sia uno di più cancare del gioco C'è, basta che fa sempre le stesse mostri e ti prende sempre C'è solo In ogni occasione Guarda, c***o Guarda, non era mica la stessa Fermi, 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 fermi Non giocate, non giocate, clip Chi fa la clip, chi fa la clip? Io Ok Per te? Non me la cre... Creepy, vivi Che don che siete, io vi ho... Non dovete pure contentare Niente, no Eh, che palle, però Ci metto un po' No, non me la fa, fa la TEDx C***o C***o